Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныр дӕр ма цӕуынц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон проект Ауӕрдӕг поликлиникӕйы фӕлгӕты. Йӕ фӕрцы дзӕбӕхгӕнӕндоны алыварс бахизӕнтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ саив кӕндзысты. Куыстытӕ райдыдтой афӕдзы райдиан. Фыццаджы фыццагдӕр бацӕттӕ кодтой регистрацигӕнӕн бынӕттӕ. Ныр поликлиникӕйы кусджытӕ ӕмӕ пациенттӕ кӕрӕдзимӕ комкоммӕ ныхас кӕндзысты. Аразджытӕ барӕсугъд кодтой бахизӕнтӕ, баивтой дуӕрттӕ, сног кодтой пандустӕ. Кӕрты та цы фонтан ис, уый дӕр скусын кодтой. Фӕзынд ма дзы сывӕллӕтты коляскӕтӕ ныууадзӕн кӕм ис, ахӕм бынат дӕр. Ныр пациенттӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ поликлиникӕмӕ цӕудзысты хицӕн бахизӕнтӕй. Поликлиникӕ дихгонд ӕрцыд цалдӕр хайыл сывӕллӕттӕн, хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Афӕдзы кӕронмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты. Учитывая вот эти сезонные сейчас. Боныхъӕд дзӕбӕх кӕй у, уымӕ гӕсгӕ рахызтыстӕм, кӕрты цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдонмӕ. Уынджы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та кабинеттӕм бавналдзыстӕм, стӕй та рахиздзыстӕм мидӕггаг куыстытӕм.